Ay, lihat tuh lagi. Nami Sampai tahu dulu, son. hami akan abang. Sampai tahu dulu. Baik dawang mazo godak si pitu godangi anggiat ro pasu-pasu tuhami akka pinopar ni dainang nami on. So ni masih dohonon nami tuhong namalo nami si pitu godangi soda dang manotor. Sampai tahu. Boloi na Sampai tahu dulu, sini berhawas. Ajala madudu dan none ama. Oh, Sonari pita huma gedang muna bola neng motor apa. alo. Anak pala. Oh, ina ma? Iyo. Sampai tahu dulu. Songoni namalo nami. Alam nga bungu hami ni son. Akan nabarhawarang pinopar ni dailangon. Bayam magodang mulai-mulai. Nga di baik damang godang mulai-mulai. Ay, tung dia ada nga nonok kapangalak. Bukan wiket itu, son. Ikat Nalobi son. kurang. Asa Bukan bahay wiket itu, son. godang mulai-mulai. Asa marsoba hami turaja. Do tulia nalulu. Dah soba.
amang magudang liyati. Asa mga liyan so hami na marangi rakdo razani boru namin. Pak Dika. Pak Dika.
songoni madi. Ako bagaliya, takpala bete, nga anak kinate. Jadi, hata na ba hata dauli. Jadi, songoni ma, dihita po na hasuhuto, manang hasuhuto tokas. Tuk songoni penuangin. Nabuhi siyak kami, paidua ni hasuhuto siya paparan niyo puta datu hurung. Tungoti pay, sa gudang mapinasuna, parkudahom muna. Songoni mahata, siyak kami, paidua ni suhut, pinopar ni datu hurung. Mauli ate ma. Marhamaragi. So ni di hamu boru nami, marakela nami hulek kayu piano cari hamu dah hami zona marhamarang jate. Jadi so ni ma ala nung mengaliat tita. Asa siukan zohita na marhamaragi. Baik dawang ma godak siuki do na patut manabi. Jadi bude abang omon do tahut kon. Abang yo nangkin bo. Tiga bo. songoni di hoang dia boha tongrek kepala sammu aka nak pehita na barang rodoho madabi na patuk madabi
asaw pangido. Ngabe? Jadi songonima bolo dihami ngadusrohan namin na marangki. Ima siu na do ima sabi-sabi. Ala sisada sau do hita. Dihamu hela nami doho boro nami. Idea dangan aku berek tabba. Bernami songoni ro mahami hula-hula market sinaga pemburu hami pemburu pergilang muna neng ro mahami neng menjembahamu selalu na hula-hula nami na adong dison. Par musik nami baik kami kamu musik mulai. nami arang gopeta tu hita dok maniok kita hita peta maro sabi atta rajani borutta sonima pinabotohon alani nabalo nami ala nong romar sobba akkara rajani boru namion asabay dawang ma godak sabi asa usabi hami akka hela namion ano ima
Zes nirwaku. Dia doton pasahat tamo ma jabber suhut. Pasahat. Pai dua ni suhut. Jalo mak, kau mau ngeliat Tuhan kita. Pasahat Tuhan kita hidup. Ya. Tu boru nami. Boru suhut. Ya. Anu nga, asahat. Jadi ala nuksai hami puna suhut. Baik dawang ma si tio-tio nai doa hasahatani. Jadi dihita. Ala nuksai itu udah terlalu. Ikut dokter obatta hang kita. Dah maraha hula-hula tenon. Jadi baik damang ma. Para dito dimu. Soni mahata siyak kami hula-hula muna. Jadi doton ala nong lang saya do hitan wa itu tersihut langsung matu pai dua ni suhut. Jadi nama lo nami. Asa baik damang ma. Godang nila marahamarangi neng masuk pahamin wangi di son pai dua ni suhut. Obat tokon do di julu. SBC galinging sada. Nyon matik itu hita sarapa hita si anon. PPTSBC galinging sada. Rapa hita ison. Sekali ada PTSB. Na sektor sigalinging sada. Ala sekali ada nur pasahato sude. Asar saudara siano do sude. Namar keluar PTSB tok sigalinging sada. Siano do hamotong. Asa tadi dan nono tok PTSB na naibatot jong muna sektor sigalinging sada. Ido. Jadi amang nama lo nami. Aneng rohay madapoton ang gidulun nami sinyon. Bayjo godang idelan iba. Sa luhuk na paparan na putta PTSB ima na marsyala na jumulo na tuwa taon maninggal ho kita orpat imana madapotutuhan na siyala ni naduho do hamit tong merbuk ni roha molo tuk songora penno pariding nami toro so pigay ber kamu ngai sa luhuk na uhum ni paparan na putta itu gasinaga molo tuk aro pennon tarpatu pahami songon na zinaman tangan nami gabi tugorian ni pargoci Otik susadiay akang gidoli, aparadoli, gudang unang puji, otik unang polahata. Ang giyak matongi, pakyam muna, tulaw na dengan, tulaw na hot, nalao si patupa muna di pertuaon ni ima, day nang ta, naong sari matuaon. Siya ni akang gidoli. Asa inaroha, maberang waktu hita, aladong dulaw ni sinyan. Isiyan non hami mangaliat lasisima gudang siu naro sabi-sabi na. Inarohan namin. Tido surat tate. Lasisiman non. Baru lasisiman non lasisima tapasahat si pasahatot ta. Gabi lasisiman non pasahat tami si pasahaton nami. At tong amang namalo nami. Ato na soto siba. Upasahat tami jo tuboru nami. Boru jo perjolo. Bek kamu hatamu nak kaboru. Nene binamunay. Tu dia pihamu saya tongdo di sarehok kamu hami ak keburu munon. Wala meremu. Jadi dihamu na khusus ma pinopar ni natulangon nong sari matuon. Rodo hami dison buru bere do ibe bere muna nadong di sigalinggingon. Otik dohonon nami narapak merduka cita do. Kita dison narapak mersitaonon. Bahasa yang dia matutu hatop dia puli Tuhan akar hamuna na tininggalhon ni natulang namion. Molo si beno nakingan nung sada bihami do akka tulang nami nakingan. Oti susadia be lasmaro hamu ate tulang. Ba mula ta masya kami buru.
PTSB Sigalinging Sada bahwa naturut do kami berduka cita di parmoting ni natuaton ima inang si matuaton jalaro nang piga hita di sondro alay kesibukan masing-masing. Jadi roh kami dalam pasahatkon anggaran dasarta naung tatotuhon. So nguni mahata siya kami PPTSB Sigalinging Sada mauliate. Mulai ate.
diulaw persari matuaw ni na 2 tahun. Bolo pahami sa Panginoon, bolo sa kami sa kahanggi muna hola sa do Panginoon nami. Pabuana sa dalara sa dulburu hita. Bolo hami idolas ni rohanami, bolo ber kami dinggak kamu di perbuhat na 2 tahun hangipe ngalas rohanami. Sidok bodi mahami, bolo pa ito soli pa ben nami. Song padet ni 2 nami tong taringot tunay binan nami. Aritang dotong ko na marhalto, dulu dotong ko na marubian. O di susah dia pa ben nami, horas mahamu na majalo. Terus beda memahami dan mengalir. Jadi memahami memang dulu. Jadi inaruhan nami pertikaian onu pas time mah tuhamu anak denang poha. Rapdo raza di boruta do beretta. Dian dasara do hita. Alay pasok katak kunaki. Subad do tinaha 2 bagak. Angko hasol maud tang bagak. Di wala hataro nakit di hita. Pelagi pinoparnya puta. Dasara do. Jadi di bagasat tikyon. Ala rohamu. Manopot tabi iman ala paborhaton inak tahun di hari anlop parpuri ibalas ni rohanami ibasa ni rohanami tukso dia penabido mulai kalas pe rohanami makana don paule ate ma hurokok kami siak kami bona asuhuton tuhamu paparan nyoputa tu boru nami di berenami di haroromu las dorohanami akaboru di papenamuna pe las dorohanami tukso nima balgani rohanami siak kami muna asuhuton di bagasas sadario mauli atema. Lomba jabbar di hamu hahanami mana paparan itu gasinaga sa luhutna. Iya. Leon baik kamu di boru nami. Boruta. Boru. Dia tuh boru. Boru nami. Ayo pas di bere. Bere. Ibe bere. PBTSB. Nasihat sigaligig sada. Dia niya. Zaitu. Dolio pung boru rapdo raja kulaula nami semamora. Ima di panggoraun siak kami doh elek nami. Adorang so, hupitahami godang nami. Hupasatami partikenon tu rajai hulaula nami si mamora. Boru bere bebere. Mangihuk ma panggoron nami tulang nami. Raja nami tulang na burju marga manulang sa rap saudura kita. Maradopon manggohi gokodo jojo ni paragel nengota. Suarai suarta dos marwata teh. Mau lihat upan satami matu amu among baru. Di boru nami tangyok kamu jo. Au boru nami nunga. Asasia manomu nomu raja ni hulalata si mamora. Rakdo pukta tulang robot manulang margana. Amang pada nami. Asa bajoy hami kodang panomu-nomun. Manomu na uli manomu na denggan. Darlu mobi di raja ni hulalana nami. Si mamora rakdo tulang nami. Manulang, ay namang godang panomu-nomun.
tema di tuhata, mulai tema nang di perpungata. Di sonro hami, hula-hula muna marga si mamora. Manggohi go kodo jojo muna, nong sahat tami. Libogo niya lamang muna, para taranyanak, pangibasan ni Boro. Dapala manukub hami raja niya mang Boro. Takas daw boto hami naung sari matua. Na Boro nami ima omak muna nahu haholong hamion na tahaholong. Alam ni ma raja niya mang Boro, lumobidi hamu akaberek. Parhitian ni tangyang nami, hubuak kami do, marhitihon boraspir. Atong doon nami marajan niya mang Boro di hata ni boraspir. Asapir harato pining tonggi, harato tobu. Pir tod di madingin. Jomuk-jomuk ma dihamu dalam ningodu. Ma tutu. Urut tu si dihututin na tulangmu. Si Zagaron, parhitian iteng yang nami. Mardong may sangar. Dohot hariara nabalga. Mardong aton. Silit juang. Hatani akan namatuay do. Dohoron nami amang Boro. Jagar ma akan nauli tujulan nyarion. Lumobi ma di pinoparni ibotokon. Martubuan anak ma akan nasutubuan anak tuba Boro nasutuba Boro. Ibu-ibu magunang ma. Pahopu na piniloni di bata tujulomu. Anggiak ma tujulan nyarion di pudi na Boron. Sao ma saluna aka napirisa ni rohamuna. Ma tutu. Asal lomak masih dijuang. Lomak ma so binabuan. Horas mahamu akka pangarato parti ketia pada dalan. Dabok muma akka dalan di panamotan. Ma tutu. Asa balitang pagabe matutu muda si galuan. Ari muro totong gabe. Molotung takasamu marsi paololoan. Ma tutu. Mahatan si Jagaron na bodi huti-huti na tulangmu. Oti sosadia irohonon nami ma. Butong mau mangaton na oti. Mokmokan mahamu mangaton na godang. Alaki ma amang Boro. Asatung sahat nauli, sahat nadinggan. Parhitian dia katang yang nami. Tulumobi dia kapido persito dari nami. Hubok kami do parhitian ni lasiwa nami. Tangi yang tu debata marhitian ulus nagajang. Ulus torok Prabu. Anggiak ma marhiti torok ma barita gawe di hamu tulan neron. Ibu-ibu magorang ma akadat dadak. Alani mamang Boro. Ilo rohanami do surata. Hami mapas satu tak kapin pistor dinami. Alidos marohamu macalosa. Gabe tulang gabe. Ola tema. Tolu anak ni naborkon. Berapa? Termasuk tujulo. Pasak tamu inang Boro beng. Da? Ano pisa lima doktor hitara? Lopi main. Kordo pasaha. Oh, no. Pasaha tor tuang gimate. Na bereda? Opat ibeberekku. Masuk tusuk Boro opat. Marjejer siak kangan. Nomor 2, nomor 3 siak pudan. Ero. Opat. Ano peta roko pita pitana? Uloson. Ya Uloson ma. uluson. Unga, baru pahopu pangguaran. Ano pero atana? Sada. Sinesa doraon. Oh iya dok. Sinesa. Buat kamu tuson. Pahopu sinesa. Buat kamu inang. Abi kamu. Pahopu sinesa. Rap mahamu. Doh. Anggini bawa. Mangirikon pahopu. Jadi aka itu holong doro hani tulangmu. Mamereka musude. Ala di pahopun di tubuh ni Boru manangi beberekku. Molo be parsagoma ku bayar serjada las barohamu. Parsagoma ma tu pahopu tubuh ni Boru siak kangan. Sada. Masuk. Si Manurung. Berei. Boru Si si nomor nomor 2. Boru. Roson. Boru si nomor 2. Ise. Non. Hubason non saya tadamu hami tulangmu. Parsagoma mau tu pinopar manang pahopuku tubuh ni berekku si nomor 3.
Nunga? Baru persagoma mon. Tutubu ni ibeberekku. Siap pudan, sinamoropat. Molorong na lupan non, si patagoy tawakang da. Ate, persagoma mon, tu namarhamaranggi, siya namang borunahinan. Gabi jala horas. Ada Ay poro. dia nakin. Amanguda. Tuson amanguda uson. Nasongod dia memang persagoma mon, tu pinopar nih, manang naboru nami. Iboto ni ang urnahinan. Berarti idena, Iya, naborut tak. naboruna. Olo. Ay dia sagala. Ulonon nang pinatupa ni Anggina, nang tupa ulonon pinaringgan ni Parsaut na. Sada mo tu Parsaut. Gawe tulang gawe. Jadi dihita. P2 ni suhu peparan di putih capuran. Sarma calo mahita. Gawe. Ngabe? Jadi emang boru. Asal lihat panggabiya, sudah mata mangaliat to nate. Diamu parmusi nami. Pada kodang lihat diri kami, asal lihat panggabiya parorasa doa perkelengon nami. Orang semua tulang. Mau lihat tema di tulang kami. Kembali. Beres Iya. ya kangen mon. Ini dia si Dah. manurung. Iko koro mangulus sonon. Bereng. Ang hata mariko, tangi orang mang boru. Gabe tulang, gabe. On bere hasian. Huboto do diturtiri anak kangon songod dia ho. Ale di hati hon nungga upasahat aka ulos tohonan nah bo hobartu aka di pada dotta. Ale marihitianon ulus panogo mo diho. Asay ingot to mardala ni jom tulangmu. Da bereda boru molo peri sokko hutogu. Anggia matogu. Panginoon di badak kulubawi na Panginoon nito dinami tulangmu. Maranak mo tujulan nyo tubuan anak. Marboru mo ho si tubaboru. Marihitiyon ulat ta sadarion berehasian. Jupang ma akan iduluanmu dapok ma nang jinalahammu. Molo petubun yang kim di hatihon. Di parguarhon na boruon. Pos maroham tang yang nami madongani ho. Futugu hami ho berehasian anggiak matogu. Partodiomu di tengok di bata. Songop Panginoon nami. Sarupa ma sarudup Panginoon ibadah do Panginoon di toddi. Na berehasian da. Di jolo maho. Siaduon.
Dipudi maho si paimaun. Di tonga-tonga si harungguan. Udah sonakang nama lo nami bajo asa ulian to kami jo berkon. Datoran. Pasat tabi tikyon. Alaya mang boru, upake partikes tokin nai. Alamar hamarang giduaw. Gabi matulang. Marboru, marbere, maribebere. Molo taringot niya kalus holong si pangirok ko tuham. Manang tuy sipe hasatan niya kahangiku na mabuan ulos holong. Nong sada matahimuna. Madjalosa. Gabi tulang gabi. Lasongonima di gelekku. Asa unang marmulak balik at caratay. Dinapasahaton ulos holok kami. Ati arong sirohono mo marsuara mamu geleng nami. Asi maruhan ni Tuhan, tupudian ni na tua-tua ton. Setubo ma dia kasa dan neroha, nang las neroha, dihamona sa luhukna. Setutabana ma atong akka pasu-pasu di pasahat di bata. Dihamona ber masongon tangyang hulu-hulate. Alani auhom mai ang iya matutu imasongon paribanon songon papa si harapan ate asang dia marurat hutoro marbuluk kuripjang mardaka tu siamon mangerbang nang tu hapirang jadi matang nagumoso anggi ala ni hula-hula ton wow tubuh ni sinaga duawnya sebenarnya si ido situ tuna alay mang nabuhape alang ngoy huton hula-hula ton asi marohan ni Tuhan nang tangyang nami so nahulo kami nakisuli mahami madokot si songone Ditarap ni hami akan namar-hamaranggi molot pe arog hubak kami parityon ni tangyang nami idokon ulos holong. Tui sepe hasatan nanon nang sudah mahamu majalosa. Gabi tulang gabi. Nama lo nami. Gabi jo raja ni si Mamora. Ay marsuaranya tulang nami tulang nami. ruhut. Manulang. Oh lo manulang. Tetapi tulang. Oh lo tulang nami manulang. Oh lo para maburu-buru. Omak nami mon. Ba, ulo na yung udakku. At ay manapala na puro marsisalangan. So may matyalang. Olo. Jadi asa mga liya tidate. Namalo nami. Dala si Tidili, dala si Tolo-Tolo. Dang do peuro nga di botoho. Hami di son, paparan di Bataraja. Naing pasaton ulo solong. Didokon na matua. Binuat tanoliat. Mabay pingga pasu. Hami naing mga liat. Pasahato parhitian di pasu-pasu. Baik damang manau partotoran nami.
Ih, song ni molopetong song ni dipartikyan na leheto. Barisan nami tulang mo do robongan nang kaparibam mo. Pasahaton kasi dua na arga marhititang yang nami. Las maroha muna lumubi ma nang las rohani partodium mo. Atong dohoro nami mahatani na matua. Asa bagas ay ni sumur. Gajang ay ni bordar. Nung nga gabi na boros si gajang umur. Mangihu mahmo akapinopar. Emma tutu. Sulihaw mado emma tutu. Paduhalon na mima. Asa emesisyo raja ni hojat tuhyokyo. Pasu-pasu na sa luhut raja. Naliat na lolo. Madjakom ma akapartodion. Emma tutu. Emma tutu atau patuluh haliokuma. Asa horbo siti kota duk si sapang nawalu. Parbutuha mangalilit para mata mangalu-alu. Di baliat doi mardapalat di hutan marangalu-alu. Pasu-pasu tang yang nabi saluna. Apu mai marto ngani jabu. Emma tutu. Mau date si gabi-gabi si oras-oras hataon hatataban. Lumobi di hamuna tulang nami si manulang pariban nami. Boru nami bere-bere. Nung ngasih sadahata hami raja namang buru ati anong sirohono mo pasa partikin to. Gabi ma tulang na burju do na tulang na lagu. Naksongoni tulang robok nami, upong nami, manulang. Naksongoni di pariban nami, namarhamaranggi satu ineng muda nami, ima inong nami parama buru-buru. Tulang na burju idok na matua 10 jari-jari pasapul sa daun si majujuk. Huberek kamu do di haradiom muna. Ima di pertamyangan persari majuaun di inong nami. Dang tarbalos nami di haroro muna. Las di patu pahamu do songon si pasaton muna. Nagabi makalason akka pola pikir nami dohot roha nami. Tulang na burju. Marhiteon parbuepir na pinasa munay. Asi matuturohan itu hatta debata. Pirma pokki bal-bal pasalongan. Pirma tututo dinami pinupus nito dimon. Julu-julu nang pasamotan. Amang tulang na burju do na tulang na lagu lasongoni. Ulis na gajang si toro rabo. Na tulang dang tarbalos nami holot kami yang do anggiak matuhipas na. Tulang nami do na tulang nami jala tu gajang na umur muna. Marhiteon hata pasu-pasu makoron ulus na gajang si toro raboy. Anggiak matutu asir tu hatta debata. Gajang berita gabi. Gajang berita horas. Tarlumobi dipinupus nito dimon. Tu hari-hari na manghihut. Asa doon nami matulang na burju. Asa balitang mapagabi tu dalon si toduan. Martami yang mahami. Pinupus nito dimon. Asa hari nami matutu gabi. Ala takas dohami. Macakot tulang nami. Takas marsipaluluan. Tulang na burju do na tulang na lagu dibuah kamu di dohok rudang. Na marcapur do sudia ka isina. Tungi malas ni rohanami. Asahatan ni pasu-pasu tutongan ni bagas nami. Nungah huwahuk kami. Marhitehon kami yang ni tulang nami. Asa dehon nami ma tulang na burju. Saat solu saat tu batian saat tu tegaras. Leleng matong mangulu raja ni hula-hula nami. Tulang nami si mamora. Nadohok nak tulang nami. Asi rohani tu hatta debata. Sa mahamu atong tupang gabian. Jalahut toras-toras. Manipuli do di pangawon nami salu na pasu-pasui tulang na burju do tulang na lagu. Tutu inna duhur tio inna lote. Nungahu jalo hami do tamyang muna do hata pasu-pasu. Asiruan itu hatta debata. Ape di persubuhun nami jala opan nami may martongane jabu. Tulang na burju hineng roma hami ma dapat terraje hula-hula nami. Si mamora do tulang nami si manulang ra do akapariban nami. Molotuk sengod dia pendo di haroro nami tulang na burju. Idok nama tua dan sudah pudun sakotan di balia. Dan sudah Molo peno hol martang tangga sobah amin tulang do tulang na burju. Las rohani daging, las rohani badan. Bayi melek nami tulang. Asar rohami mangarede ma parjongjong muna. Amang nama lo nami. Inang borhak mahami lama dapat terrajani hula-hula nami. Pasahatot tamyang nami mangawun hata pasu-pasu. Asabay mahami amang pada nami godang soba. Asa marsoba hami tu raja ni hula-hula nami.
Baik mamang setakasna godang sobra Grabe, Mang. saboran kami. Nami doh di tamiang nami. Hupatol hasami diri nami. Asa asirohan itu hatta dia bata di panggiduan nami. Mariteon saluhu na hata nauli hata pasu-pasu na pinasa ni tulang nami. Dang tarbalos nami. Alesong naman puli di tamiang nami dohonon nami mahata upa mahata nama tua. Asa napura matano-tano rangging marsiranggongan. Molo penung tatarunan non inong nami tu pada perstok kinani. Badatta pada udau anggotun dikta tulang totong mamar si gonggoma. Sidok boti masak kami tulang siap pinupus nito dimon. Mau lihat raja nemang boru. Tangi jalahu pinggol hamido pakatiamu. Hatamuru na torupa penumuna. Tibo. Didoko kamu rohamu madapotok kami tangan marsoba.
Asiro hani di bata marbunga-bunga do tangan nami. Alani mamang boru do honon nami. Sikat ni saluhut na uli na ringkan nabi na muna. Lumobi tuhami hula-hula muna. Martubur ma panabian. Maloma ma nangakapasalongan. Tujulan niaron. Say martabadaba makanauli. Lumobi minatara na nabisu tujulan narion. Atong donon nami hatani na matua mang boru. Asa tahun ni siap balo para saran ni liang-liang. Horas mahami saluhut na raja ni hula-hula muna na majalo. Marliba gada ma di hamura jana mangburu nami na mangalian. Emma cucu. Tu dia ma musi halanjutan na. Mau lihat emma tulang na burju. Ada orang setasi puli. Adong si dohonon nami doho elek nami. Tulang na burju dok na tulang na lagu. Rap dok rajai tulang ruhut nami manulang. Tulang nung silpuan nok kita. Tataruhon inong nami on tu pada perstokinya ni. Dang mula tulang nami. Ikut togon nami dok tulang. Dok na tulang. Hamu martongani jabu. Molo tung songon dia pindiak ke soba nami non. Maredop ditulangi ditongani bagas nami. Las marwani rajai las do roha nami. Sido boti hami tulang. Mau lihat raja emang muru. Lumubi mari robong atta tulang ate. Boru bere bebere nami. Mangihu ma salu robongan. Didok suara ni amang boru ta patakokon na ita martongan di bag. Unang dia termula berarti berlanjut do peularon. Rapak macalo mai tate. Sulit itu mengolopon. Ngados roha nami be mang boru. Gabi ma tulang. Pita tulangi ma jalu tulangi ma hasatan net. Tari masak kami. Gabi tulang gabi. Gabi jala horas amang nama lo nami. Nunga talu pami marsi pasorat nami do raja ni amang boru nami. Lubuhi ma dia ke pelaksanaan ulau. Atau nidokon hatani nama tua. Tinahu mual tio bina panuhatan. Bedamang ma di habis tio las badul ma tuhasahatan. Horas! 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 Dihita robongan, di balai rongom majo hita merpu, arong siata atai siate. Dirajai hula-hula nami namamu pus. Raja nami marsopahami 10 jari-jari pasepusa daun si majujung. Asa hujau hami marajai. Tulang nami si bolon. Ima di gora-gora nami partikianono pasatami matu rajai. Tulang nami marga si bolon. Di boru nami. Asa tajo godang tamanomu raja ni hula-hulata. Tangiok kamu borui. Tangiok kamu borui. Asa borrati tamanomu raja ni hula-hulata si bolon. Nama mupus. Ama pade nami. Asa hutomu hami jo raja ni hula-hula nami. Ima nama mupus bapa nami. Bajo mang godang panomu-nomuan. Asa hutomu hami. Asi marwani twata debata nunga hujalo hami haroroni rajai ima tulang nami nama bungkus. Partikenope pasatami matu rajai marga si bulun. Gabe jala horas ma dihamu rajani pamurun nami. Di pecak komuna dihami rajani hula-hula muna nungamar natapak kami di puguni alama muna. Sonari pe mulan nami ma ulaunon asa amar mulan adenggan dihamu rajani pamurun nami. Amang pada nami, Mama Jo gondang mulai-mulai. Malah tema pada nami,
beko godang mulai-mulai. Sonari pe pada nami asa malihat kami di Bogor alaman ni derajat di pemurun nami. Asal lihat panggabian parhorasan di budi ni naporo namion badamang ma godang liati. Las di somang boru kami pasanton. Gabi tulang gabi. Musa luhutna asa jojak ma anak tubuh jojak ma baru tubuh di budi-budi ni naboron. Gabi Amarisio matura. ma yang baru masih dijuang. Songotam yang nami mai amang baru asal lemak masih dijuang lombak so tina betabon. Mana tu dia pihak ma akar jadi pemberon nami mangalaka husima dapotan persaulian. Emma tutu. Dohot maya tongang baru ima sanggar asa dot tua asa tu sanggar menaporik hulubang masa tua. Manang na tu dia pe hamu raja ni pamoron nami mangalaka husima totong dapotan persaulian. Emma tutu. Dot may tongang baru dot baringin jabi-jabi asa dot tua asa martata men na baringin marura men na jabi-jabi. Horas mato todimu madingin tupakon ni amata mula jadi. Nama risio matong yang rajan yang baru imadot eme namar luddu tam yang nami may tong kang baru merluddu madihamu aka hagabeon dot asa ngapot asa rohon ma songon di donis tua asa eme ni si bolom ma parasaran ni si borot manang na tu dia pe hita mangalaka setu hatta ma nama ngarorot. Emma tutu. Song ni manang dihamu pada nami nang pasahaton si jaga rumahami turajani pamoron nami bay ma nahobartusi. Jadi hita, asa tagalo, songor rudang ojak, sian hidup datang marga 10.
dorang sehuruti kami. Sautik sepangadun nami marhite ulau taon. Dok marhite tanyang nami ho puta debata. Asa hanggia hujulan nari. Dipita ulau non, dina hurang gabe satok gabe-gabean, dina gabe setabba, dina mamora setabba hamaraon, dina sangap tabah sangapon, dina marharajau tabah harajau. Bere hasian. Hamu bere nami. Dang namor sangak mohoros kangan ni naborgon. Alay, marhite, perhitian ni pasu-pasu marhite ulus tok rabuan non. Bolotung perpudi pihuho, nalamang idutang yang dah mamat debata asa anggiat hatop. Dapat persaten dorham unak songon ni edei marbunga alay dak sakot. Imanotang yang nami, ya suram daboruda bereda. Gawe tulang gawe. Jadi songonom mak, pertording ni nabuh pasatami perhitian di ulus tok rabu, perhitian di pas-paso nami. Tolu anak ni naboron. Gawe mah tulang, termasuk. Secara spesial ngerok kami nak ngamang baru bawa sekangan penutup jalan pangkomi mai sudian non. Oh, jadi terdua mata tulang. Dua maju anak. Masuk. Tulang na burjo. Masuk kamu. Masuk kita tato tubi dong tahun. Asiro ani tuat tarebata. Sehat dunia nang dinami aledang boy rosat tano parserak. Ni pas-pas luluson. Ale nang pesongoni. Ala pasahat ulus pasu-pasu dohami ulus panggabei permusik nami. Baik maju musik singkat napa satu presiden di pasu-pasu huber nami. Namangihut, opa ibebere nami. Terus nagajak setor orang buat Tuhan muna. Saotik pengoton nami roha muna. Dah? Terlumbu bima, ihamu ibebere nami sekangan. Nai ima, dohot bernami si manurung. Olo, atur hamu masih, so pasah hatat tahun. Semar pakai tikiot lagi. Ingot tamu hatan idei do akau pamani si jolo tuwi. Nang peboru ho ito ala hodo. Buha bajunya mang boru na boron. Bae ma citram gabi anak maho diulaun ni na boron. Inongon. Anon ila kami pehata huwak kaibotom. Aso diakui bahwa horo na syakangan jala bultak bangar mang buha baju ni na boron. Betul dah? Jadi asa diakui hatam naho sekangan. Memang bolo di harajaunon di ibotom dosude menurut tradisi kita bata. Mungkin bolo tohoro akuan ni ibotom donok kami makatai. Dito da. Sotung marpikiri ho honasing dang boy duhaliamu ulaon sarima tua ni naporo. Jala bolo portibio nito unga gudang beda niho, do akka pasarep yang gudang isariho, unang ipik Saya nai paya sorham buru. asa. So dapat sudah nutuan non diulo ni isari batu na boron. Silam-lam Udah ini siap pudan. Silam-lam itu ba. Ibu to nami siap pudan nyala si galingging. Dana penatung na sorong marong tungut, jala sudi na magudang nomor satu hari itu dah. Jadi bolo tu Korjo. Baka beranami asikop. Gabe mahamu maranak maboru, jala marura hotoru, marbulu kugijang mardaka husiamun, mardaka huhapirang. Tangyang nami siyan tulang musib bolon pamata debata. Sadaro hamu songod deo naik, unang dua songod deo tuak. Ima pangidon nami, anon. Duk sipul tataruhon na borok ko nga na paripasakin ni. Along nga do surhatan na budari, rap. Dohot akan na tua-tua, nang sudihami hula-hula muna, rap raja, puta raja ni dapat. Panakakomudon no kami, anon hupasatami pe akahata tugar-tugar, akapuda tuha muna. Bulatan na peon, kita ingat Tuhan mateng yang nami, marhiti, ulos pinasaha nami odak kaya bereda. Olo tulang, olo. Late, nama lo nami. Alaw nga denggan rohani beber nami on, nalaho mazakon,
jala majalo ulus na feston nami, bedamang ma musik na parhusi. Kami hula-hula muna si Brunon sa huta do hita dalam marsibarengan. Ima tulang. Nian hupa pupang guarad do. Alay takas huboto hami. Jumolo do. Buha bazuni na boru na muli. Gawe matulang. Jadi bulu persagoma petu hupa boru. Persagoma tu pahopu siya nanak. Gawe matulang. Andron panggonggomi ma pahopu pangguarad. So ngani ma pengeduan nami. Gawe tulang gawe. Kedua, masuk ma persagoma ma paboru. Pahopu siya boru. Nahapal ulos na gajang jala hitaro rapu. Bereng warna ni uloson bolo alamudum idam hatanami omma do tanyang nami. Songo toro rapu omma toro ni pasu-pasu nalo si dalam budul narion jala hapalma todim nala homajak ko sudia ka pasu-pasu. Neng si pasahaton ni sudi akahululan akson na torop tuhamu sodarion. Asa anggiat belum marsikola ho huta babisuk nama mangulu kerejo haduan sedapat perkara jamu jala to hatok mahom sedapat sorokan todim unang sange helak kalak nah dageleng dope papu sia nanak se ibu rumah godang ma di pas pasufata marhitet yang nami las marohani hamu akapapu nami mulutung songoni pion sian isni rohanami makoroh pasu-pasu nauli jalani gambut hamu jala para musik nami pasaton nami ma ulis ora hupahopun nami on beda mga musik na parhusi tampo labe mangihup Asay manghiuk masiron itu atlewa tumibu diliti adorni yang dinami asabui totong pahopu pangwari. Nyoma pahopu pangwari, pahopu si buanggoar. Buat. Rap doang giku. Nyoma tulang. Pahopu si buanggoar. jadi songoni ma diho pahopun nami Sinesia aneh Hanesa isoro hami opungmu pasahaton ulos nahapal ulos nagajang jalis orabu alaw nga di pasu-pasu di bata horo patujur di gorne na purnamion papuasian martangyang mahami dohoto huamat tade bata huzulon narion as anggiat huzulon nari huhu maun mardokon nami ihutunon nami bolotung salah pekotan data mangido mahasur na torop dihata nami on hami na mangido tangyang dohot nang pasahato pasu-pasu do papun nami on dang nang mangurangi maning bang manubuh hami ruas akaraja nami
Alana nasihol dohami di pasal Tuhani terlemu bima di pamurun namion. Asa anggiat tumungan anak tumungan buruk kujulon narion. Molope ahit hata nami marhite ulus parapon. Asa mangopa tua mangopa sangap. Terlemu bima paso-paso mangopa anak ma ano anak kau burun namion. Marhite ulos darion doh tang nami hotta de betah kujulon narion. So ngoni mapagidon nami stun natoro. Mau date tulang na burjo. Jakot daging mo papu do ijakot todim tengang namion. Dung saha ulosok kuho. Saha matayang nami, jala sa ating mga tuwata di bata, di na tuamon, di amang tuam, di sudihan mo keluarga ni, pinopan na bro na yon. Asa ang giat, tumugon anak, tumugon boru, hujulan na rin, dapat pura. Maulate, amang parabasit nami, o liat to doon nonod da, asa liat panggawin do pas-pasi. Ala pastor nami ma, ulos na hafalot tufa po nami, bedamang musik na habartusin. Marnataro suhut marna punaugasan. Gabi matulang. Kana mang boru foto hami do hunak kok ni pujawon. Alay naking wala kata hami. Asa panggongkom jala panipuli di pasu-pasu tang nami hubir nami sakangan. Gabi matulang. Jolo Simon akamang baru asa sa huang mon. Gabi tulang. Las imatam yang nami tulang. Jala soni ma di hamu bir nami sakangan rumah mu. Termasuk, masuk. Asa anggiat marhiti sa suku-suku ni rohamu. Dapat na pinarsita ni rohamu. Alana takas huboto hami songon edin nido ni ciptaan nido nga tubumu do pak sinaga. Nasihol mangabing-abing takas huboto hami. Alay, pasor hamu. Ido oput na parjolo do hato adong nanaduna, liling adong pinaimana. Mungkin, mulo hatok atik na maul do rawatommu. Liling gabi murarawatommu, jala makorhon ada dengkat tuhamu. Ima capok kamu dorang muda bereda, dari toda, baru hasian. Jadi, dokon nami matuhamuna. Unang pola paduk rohamu, alana parili doha abitong, kami gabi sudah nama katai, dah. Ta dosma ias rohamu majalo. Martangiak ko matta debata. Hami pinon, tulang muna markasih bolon. Nama mupus, amang boru nahinan. Hubere kami do bakol nila kamuna. Asa ang giat marhiti tikyon. Ati dia dung saya mang boru, saya na boru. Asa na po mu parbuhe ni nasinuam muna. Hujulan na riyon. Marhiti tingang namin o paswaso namin ito kotuhamu. Iya surhamu paruha na boron. Do surhamu hadikmu duha kay botomu edamu sudi. Asa hot pas-pas itu hamu, jala asa tuhamu syakkan. Tangyang ko nama ta debata, dung sako anon, ulos nagajak, ulos na orabon, tu persabuhamu. Sako manauli, sako nadenggan, terlumu bima, sako ma parbuhe ni siwio di ho tangyang nama ta debata ada. Itu ora, ima tangyang nami, anon, dung sipul, songo du curhata, hufataru hita, naboru, nong jumoloon, di sima nokut bayami akahata nauli na denggan tunga tuwa sa pudaon. Asa terpaket kyo jala asa unang ngolongolan akas tuwa na torop. Majalo marohamu, majakot todimu, jala mga uhom ma amata de bata. Ima tutu. Ima tutu, para musik nami.
Asa ang giya sakot na huli, sakot na dengga di ibebera namion. Marhiti tayang namitik yon. Tarlumuwi on special ma hami martangyang markasinulok na bata. Asa ang giya dapat parbuani na lunalako di rumah tangga na hudul narion. Ape hanon nami uloson, ape manauli, ape mapasu-pasu, terlumubi hokma doh rohani na sida nalahoma zakon na pinarsitan ni rohana. Bedamang musik na parhusi. Baik namang, baik. Ulos ni na boruta. Molo tu pinopar na pinoni kosahat do dainang da. Gabe jala horas. Udu jima tulang. Maulate mamang baru. Apos na tua-tua, sada sila papuli, dua sila balo, tung sada penamaruli. Sudi dum barkasinaga na majalo. Molo parsagaw, mapetuno orang-orang yang baru. Yes, maroham. Gabe tulang. Pasal Namar hamarangge. Paparan ni opung nami. Kalau ngados rohani akka pamurun namion, majalo parsagaw masak kami. Sagom manauli sagom nanenggan. Di sudi paparan ito sinaga na adong dilia pertibion. Marhite ulos sitor orang burtikon. Molotung amang baru na baru majalo. Tu sudi doha tanah. Beda amang musik na parus. Pasaton nami ma, huna mardongat, huna maramarangi, pamurun nami on, bedamang ma, musik na parhusi. Jadi tongdo amang baru songok kata nami, huhamu na orang-orang kanakin, nang tuhamu sudit berongat tubuh, peparan itu gasinaga. Selalu nados marohamu, sadama parsagoman. Persanggoman may raja nami. Maulate. Amang baru na lagu, akan ang baru na basa, mangelek mahami ito pagpagilingon nami. Ima natolak terpatuhami, siyan iyas ni rohan nami, jelas marohamu. Las rohan nami tulang na burjo. Maulate, Tungima. Di tamyang nami do dilas nero nami. Mane puli na uli na rin gan. Di perhatian ni ulos na orabu. Pasat tami ma tuhamu panauturi ni ulaw ni nabor namyo. Matangyak kami hulong nomor 10 kudulan na ron. Asa ang giat, ditabay bisuk, ditabay malo, ditabay gogo, tarlumubi kahipason. Tuhamang baru, nalahor man turuturi sa luhu na aka, ruhu ni nang pabunong na ron. Mula tepe mang baru, las mo naging mo, las mo nang tuwagdim. Jakon amang baru kumon. Gabi matulang gabi. Pada ti pa mang, musik nai.
Alana jumpa beon hanon. Iban. Alasado. Juju ni raja hula-hula si bulun. Torope amu hami ba. Jadi rodo hami buru bere doi babere. Mono pe hurak toro pe mate. Gabi mah. Bere kemana ini satu nih. Jago. Oh, gabi mah apa? Jadi otis sadia ubatu pahami do. Songon manupahi mangurubi. Dilon ni tetota sadarion. Asap itu orang nami sti sopa hodog les di rumah. Otis sadia na butar batu pahami mangurubi tu sadarion. Asima tora mata debata saya digohima masuk na. Mas cucu. Sakai buru boleh. Hamu Si bolon bajo tertorna emel si bolon. Hido. Nah, ini si bolon. Tortor Gabi, ni gabi, Pak. si bolon.
na boy Raja ni ulola nami si Bolon. Asa bahan majo godang soba. Asa marsoba hami. Mga uhon hata nauli, hata pasu-pasu. Si Raja ulola nami marga si Bolon. Bahan namang godang soba, asa borhat kami. Ate matulang na burjudo na tulang na lagu. Ima Dihita dong anama asa Romeo tatamang. mga huwag. Asa tahu basi. Tamyang Terlumami ma tubaru do bero bero. Molo pehata na matua Asutor asa rupi hamu hamyak kabang akala yak kaito. Tulang na Dina burjudo magkubasi si na pangarota. Sa masulu sa tubatian sa tutigaras. Liling mamangulo raja di hulula nami. Tulang nami do na tulang nami. Asiro ani tuata debata. Sa matu panggabian. Jada horas-horas. Sido hami tulang. Maulate mang baru, maulate manang dituhatta. Sudi perdalan ni ulotta detikyon tuhatta do namano turihita. Terlemui ma di ulaud pasare motuan na boron. Dinang sipul hupasahat tami. Akka hata na uli na dengkan dohot parhitan di pas-pas tuhamu. Rodo hamu mga lopi. Na dengkan na uli pa namin ime marhite. Tortor do sopa. Tung masalas roh nami di hararamuna na banamano bahami hulu mu di pabay na muna. Ala dapot do sunok ni hata na parjulo. Iutur dakka akaren ibing-ibing. Rohamu mana-mana bahu perok kebang lasuro nami. Ang giyak mahujulan na riyon. Tangya koron nami matong tuhat ta debata. Jelatangi ma amat ta debata. Majakom ma daging mu. Asa ang giyak hujulan na marhiti pabay na muna.
Terlemo di pasar pasamotan. Asa sigat da sigat dua na sifut singgolom. Na sa ada gawe dua, na tolu gawe onom gatulonom. Pasaria pasamotan. Dihamu na paril namin sinaga sulinon. Asa anggiyak mo siya. Maulah tuk jumpa kita karu perdatan. Boy, tabani si lapit ni tangan. Nalapat pa nami, sok-soni neng patemu tuhami huloma. Bolo hatan aja memang baru. Panipuli hatan ulo ringkat di harro nami. Nama dapat tok kamu di par sarimatuan na baron. Nokon nama sedok na tua-tua. Asa marjula-jula ina, marjula-jula seturni batu. Jala divaim mamusya hutabu-tabu. Di sude, pasu-pasu na siya kami tulang muna. Nang hula-hula muna penon nang siya Tuhan. Saya apay may kusabuhu. Tuak may hawara abing debingan jalahok may bartongan ijabu. Matutu. Ima tutawang baru. Bah, dos marohata. Asa sahat na ulisan na dengan ita 15. Tasipulima tulang na lagu. Maulate ma. Nama lo nami. Idok nama tua na parjolo. Itahuin na multio ibah pengohatan. Alo ngasih kop. Hami. Marsi jalo adok marsiliana na urlo baru. Asa baim ma situsio. Las kawatom mahwasahatan. Hora! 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 Tubuh Madai Nangon tanggal 10 bulan 11 tahun 1950 Sambil membaca jurnal ngolu. No Mar- pinggap panganan Marhamulian tubuh nasuhut. Tudamang nahinan Pinggap panganan, tahun tubuh nasuhut. 1900 sada. Jalan di bahasa Tuhan Nih, ma jalo, panganan. tolu anak opat boru. Ya anak sekangan mangalak boru mai boru nirajai boru hobi. No pinggap panganan tu P2 suhut. Alai rang arong do beda. P2 suhut. Jadi asa dibuan hamu Jalo apa udah? ditanya asa Hah? tanggiat tumibu dililiti No atorna. pinggap panganan tu Ya baru anak nami si sudah. pai dua mangalak boru mai. Tu baru nami sudah nirajai, suhut. boru pasaribu Lolo. sian huta si malobu. Jadi di bahasa-bahasa No Tuhan. pinggap panganan. Sada do pe- Tu hita sada na anak marang-marang boru. ipapar no puta Ya si anak si tolopu. petolu nungatang nian umurna. Sitolopu. Alai dang marhaso. Jalo jo namang udah. Ya boru syakangan marhamulia ma tu anak na tu anak ni Nyo amang pinggap boru panganan. nami marga manurung Tupaparan sian no medan. puta pepes Jadi di TSP, bahasa-bahasa si Tuhan galingking ada sada. anak opat boru saya bawa. Ya boru syakangan ngamar hamulia tu marga surbakti sian medan. Alai dang Nyo doke pinggap mar- panganan. mar- Tupaparan dadanak. niyo puta. Ya Boru boru siapa sinaga. dua Si tolopu si siama. nami amang Boru anak ni sinaga. ang boru nami marga si Malango sia Samosir. Jadi di bahasa-bahasa Boru Tuhan sinaga. ma dana sada boru. Tusol to bikin Ya boru so. si Patolu Halo, Kadungan. Nyo, nyo. ni amang boru nami marga si Bolon sian Pekanbaru. Jadi di bahasa-bahasa Tusol to bikin Tuhan ma sada boru sada bawa. Sabar. Ya boru si payopat marhamulia matu anak ni Ima, boru ima, nami nyo, nyo. marga si galingking Nyo, sia dolok sanggul. Nyo, nyo. Jala di bahasa-bahasa Tuhan ma dana dua boru. Jadi penguma sudah pinoparni dari nangon Sabar nang dah. anak tolu boru opat. Paromai dua hela Sudah. opat. Kahopu Itu orang nak 22. kira Penguma sudah 25. Molo Masuk ado lagi tuan. utang manang singir ni dari Pigalak. nangon ujung ngoluna. Pigalak. Rade rohami mangalean dohot majalo. Songoni ma jujur ngolu ni dari nang nahu holongi hamion mauliate. Hami madok mulate itu Tuhan ima dina marstaunok kamu kalau hami madok Tuhamuna narak marstaunok dohita dinaung jalak Tuhatta ima ina nataholong yon jadi kalau hami sian jemaat kalau tangiang dosa kami asang giat mergugo hamu di pujian ni ina nataholong yon saya pasu Tuhan mahamu nasalukna di lewat Tuhan dia muna bisu jala kita betu hama di hamuna kagajang ni umur. So ngani mahata siya kami sian puriata gipidi sigalinggi. Boleh tema. Jadi ni hatai hatataban pasatay ma tulungan nami. Mauliate parjolo pasaha rohata tuamata di bata. Di na mga lehon partikiat di hita di bagasat pitkon boy pajupa di bagasan las neroha. Wasa hudok marlas neroha ala hita di bagasan akaha hipason. Marhite-hite ulot tasadarion ima ulaon pertanyaan sari matuan ni na tuata.
di hamuna keluarga besar Sinaga, terlumubi di keluarga Bapak Anesa Sinaga doho iboto nami boru pasaribu. Jongjong do hami disos saluhut na tong sien tong atongan ni Ruasta Gereja Philadelphia Sikalinggi. Songon na patuduhon di sada habok ni roha hitam marhite-hite daging. Alay hita ala mengulu haporsyota di ha Kristinot tay songon hatani Tuhan nabudari sada tay begedo nabudari. Kematian itu adalah suatu jembatan untuk kita boleh bertemu dengan Tuhan kita. Percayalah bahwa kita juga nanti suatu saat akan sama seperti keadaan ibu kita. Kita akan meninggalkan seluruh keluarga kita yang kita cintai. Jadi di son jongjong hami saluhukna, songon na pasahaton, songon sosial tasian gereja tasian dusni rohata, di pangido rohanami, otik sosadia, alay pos rohanami saya tonggimi tu gula asim nang tusira, benom muna tu akka arimar sogot. Tung pesongono di parjongjong nami, las marohamuna, laho majalo, di haroro nami. Song-song ni manang dorang sobat satami di sosial nami, ala huber kami do adong tong sen gereja Gunung Hermon, asa tong jo mungkin pasat nasida songon hata sen nasida butima. Mulai ate. Gawi. Jemaat-jemaat na dong sen GPDI siga lingging hilir. Di kesempatan ada yang ganon, kita madok melihat itu Tuhan, siala perpungutan di bagasan tikion, ada yang doh berek kami di pertuan ni inanami di bagasan tikion, sayang giat matu acara selanjutnya, Tuhan nama masu-masu, jala pasi kopos saluhut waka nalubi dumengga dope. Jadi kami Rosian GPDI Gunung Hermon ison jongjong kami inang imasian dongan nami jemaat ni GPDI ima amang Sinaga Pangalas manang na Bapak Paima. Jadi khusus yang kelompok kami ro inang pasahaton turut berduka cita nami di bagasan tikion. Jadi haroro nami ma idahamu akka inang. Jadi saluhut nai hubon kami di tangyang nami asa anggiat tuari akan aneng ro dia pul Tuhan rohamuna jala saluhut akka keadaan nata hadapi di bagasan tikion asa anggiat di pasu-pasu Tuhan. Jadi songoni majolo sian kami hata sian kelompok Penel Root. Jadi tahun hata taban. Jadi juga setikon roro hamile imasian ale-ale una lain iba si manurung. Ale-ale. Arong iba bunga hamitik so kati karang abungan namin tu lekku. Di parwading na teton. Jadi otik sa dia lekku nabu terpatupa. Say tuat tamak na bada akan na pinasuna. Bamang lihat mak. Malihat. Ang betul ba? Ido tutu madok melate ita tutu hani ala diledo ita ipason diri kita sampai mengadopi ima bakken na 2 tahun. Melate ma di Tuhan. Songon ido di ito nami amani butet. Manang si Maruli tua Sinaga kalau rohami to sen kelompok tani paotas di mana do rohami berturut duka cita di pamuding ni na 2 tahun. Songon imang karat dasarta bahi tarono bentuki las marohani ito melate. Asaro hami majalang hasutonon. Baik maju musik no bartusi Laguna tiap langkahku diatur oleh Tuhan.
jari-jari 10 uduk si majujung. Di pangiduan nami, ala nong dileak kamu pangiduan nami, ba ngara di bihami dison. Jadi songonom mara raja nami, songon nasi halim masuk kami non, di sima ipa sahat kami akka silas ni rohan nami, songon dalan nami mangurupi hamu di ulau tahun. Gabi Jadi, amang boru gabi. Dang silean puda hami tuhamu raja nami. Alai hatanina tua-tua do nama dok. Taringok tu pertuan ni natulangon. Didok na tua-tua gajang aik ni bodar tio aik ni sumur. Pangiduan nami dok tangyang nami tua mata debata nomor tua debata. Nunga gajang umur ini na tua-tuaon. Alai di pinoparna tuak ka ari na mangihut. Dapat masih gajang umur jala si torok pinopar. Emma tutu. Raja nami songo sikat ni kerangan bunga morotong songo dia pe papan nami maradupok kamu raja ni hula-hula nami songo diduk na tua-tua dang ala ni bolon na mananiahan ala ni mek-mek na gabe tininggal ho palias maya ka raja nami ate Gabi amang boru gabi. so panihum nami na mangurupi hamu di ulaun ni persaur matuan ni natulangon ba lasmar hamu ake raja nami Gabi amang boru na boru Buha. gabi. Roma kami dengan raja nami. Kupasatami jo asa tong idi pa bona nasida todong ta ima serikat sian nagihut-ihut ima boru nami si manurung. Pasatami Gabe sian jala oras. Tadi si Leo di tahay pason, di sopen maing di hamu keluarga manurung, rodo hamin maing di son, dongan sasarikat muna, berisan hakai, tung songonopen maing haror nami amang. Marbo habayan ng mahamu, ala dua maing ulaw non. Jadi tung sokonope angkara dasar, nung taboto maing amang, jadi tung sokonope haroron nami las baro hamuna muli ate, sidok boti hamin.
akka tulang nami odok na tulang nami on. Ba menahobar tu sih. Kita langsung majalang terus berangkat tu tempat masing-masing. So ini mah panggil ate. Gabe ya, gabe. Masa sokona atau ala simpel. Horas maju tu. Malate, mula adong dope. Dihamu keluarga nami na makahulong yami. Baik betu organisasi manang STEM. Kuliah kami partikienon. Hei, permeja nami. Jabar ni STEM. Di somahita jongjong sudia na maramaranggi ra doho boru bere bebere. Asa to sasa hujau raja ni hula hulata. Dirajai hula hula nami. Bona tulang nami. Si ringo ringo. Bona niari nami taba. Boha tulang na burju sali masuk mamu. Di gora gora nami. Bona tulang nami si ringo. Doho bona niari nami taba. Romamu raja nami. Dinang saha raja ni hula-hula nami. Bona tulang nami marga siringo. Bona niari nami marga taba. Asa baik jo manggodang panomunomun. Asa hutomu hami haroro ni nasida. Boru nami masuk manomu.
doran nami ima bona tulang siringo-ringo. Inarohakku wasi sadhara meta te. You know? Ala adong doy buat kami boras pir. Gabi matulang. Jala sabil pasato ni neng marepas manyak kami. Gabi tulang gabi. Jadi ala ni parkoci. Neng marepas majo kami, bay majo gondang na sumatu si. Jala masahat behami nakaningan ngay buat kami besongon boras pir. Jala dohonon na mahatana pir mapokki bahul-bahul pasamotan. Saya pir maton di muna nama jalo las lujung-lujung ma pada potan. Emma tutu. Jadi asa hupasa jo se tu taba. Gabi tulang. Malate di hamo puna suhut di bagasatikyon. Di son hami rosian ula-ula muna margataba. Gabi matulang. Songon hatan hahanamin ak kaningan puna tulang muna nunga di pasahat songon parbuipir. Suang sonima sian hami upung muna son hatan nama dua madokon pirpoki baul-baul pasalongan. Pir matodi muna jomu-jomu aka panamotan. Emma tutu. Hatan ni nama dua madokok gajangin na tiang rumah gajangan tiang isopo. Nunga na gajang, umur ni na porukko. Naong tapasipul, ulon na di bagas na Panginoon namin ito ang mata di bata. Sa gajang ma, umur muna akan na poso. Emma tutu. Molo, hata ni oras pir, nang eme na marludu, dinarohan namin, sa hata mahami, doho muna tulang muna. Upasatan mo sa partikyan noon. Gabi tulang na burjo gabi. Muna tulang. Di jojo muna narohami. Ima di namagidutamiyak kamu di parsari matuaw ni iboto namin. Alani tutu pasahaton na matamiyangi alay marhite-hite songon ulus namar sigajang rabu. Gabi tulang na burjo gabi. Jadi alani emang buru nungay adong ipatupahami. Gabi matulang. Ulus sigajang rabu opa lebar. Jadi songon nakon datu dua, sada silok paugi, dua silok pagadong, batung. Opat penungay ni hamu naman jalulu si sude mahamu dapat tapaso-paso. Mau lihat tulang na burjo. Nabarto si.
gabi matutu jala horas. Di hamuna raja ni mang buru nami. Gabi mapung. Nakaning hatay asa dapat dohak kami dohak marga siringo-ringo. Alay di holong ni rohan nami. Pasaton nami do sokon ulos di badan. Alay bihabe no namang buru. Nabudari hita na makatay. Di tokgo raja sokonido pangido muna to hami. Ipangido hamudo suhin apong no pati. Gabi matulang. Jadi alay molo hami nan nabudari ho pangido hondo. Ala sa bona ni ari do hami. Alay sokoni mo jol paradatan. Di ba sa tikyon nakpola hami sa pangunangi o pumuna barakatabba. Alay si alani bahwa pasat tama mola pitong na paton. Nabuitar pasat tami raja ng maru. Lasmaro hamuna. Naparjulo Roma jolo pahapun namin paawasada. Gabi, mardus ni roha muna dua. Bagi. Perdamaian. Tong do baru tabba paromenna. Marudu turut baru nami tu hamuna marga sinaga di basa tikyon. Di seala dia mang baru. Adong do pasat tami songon ulos di basa tikyon. Lasmaro hamuna majakon ulos naro siya kami marga tabba di basa tikyon. Asa do honon nami mahatani upasani tabba tuay. Emeli si tabba tuwa maparlinggoman ni dekke na mokmok. Sudah bahita di parorot tuhat tama di bata na parorot tita. Matutu. Oh lah, ayo kayo mga batu amar pinitan. Lulusan hapal gajang rabu. Ido dalan nami nabuhi marhiti-hiti dalan nami nabuhi martanyang tu debata. Jala pasuk-pasuk Tuhan muna. Asa songon kon na tua-tua matutu dohonon nami. Balga tiang di jabu, tiang di rumah, ubalga do tiang di sopo. Nunga gabi ibotokon ugabi amanya kita akan oposo. Matutu. Ni patik ma fujur topak may tutopin ni tapian. Sa itu dia pehamu pinopar ni itokon. Saya dapautan parsaulian ma. Matutu. Asa ulo nami siringo do taba. Asa mangarade mahamuna, songo parjongjong muna. Idok nama tua dang sudah pun sakotan di palia. Maulo pisongo dian no soba nami. Las marwani da tulang, las rohani opong nami. Amang nama lo nami. Ineng borak mahami lama dapat teraja ni hula-hula nami. Tulang nami siringo, opong nami taba. Baik namang takasna, godang soba asa borat nami.
tiyo binatu panuhatan. Bayan masitiyo tiyo laspado mo mahasatan na yun. Horas, horas, maditu. Maulate maditu hatta. Tarlumowi madi rajai hula-hula partali-tali. Raja nami asa hujo kami merajai. Marga si hobing. Romahamu raja nami nunga radihami. Kianon dunga sa hatu hita. Hita marka si hobing. Suang songonima di hula-hula na pusunggu do tulang nami. Nang songoni di rajai tong hula partali-tali. Pangolian ni anak kon nami. Marga pasaribu. Sali masuk mahamu raja nami. Rapdo rajai hula-hula shopping. Hamak kapapa namin na hurapan tayo tahun. Mulai ate. Jadi songonima dihita dongat tubuh ni hula-hula pertali-tali borsa siru monggor. Ala nunga satu hita jojo ni mang boruta. Jadi partikianon asarapi tak. Dohot dongat tubuta narosia jumat tuang. Dihita peparan di borsa siru monggor la songonima boru. Bere nang ibe bere. Tu somma ita sanom ita saluna. Pakai doa amin ya. Idonian. Ale ubere ngakatulak kusio bingon gudang. Olo. Unang marpocok anu dak sanga bergerak. Olo. Ido sumarwata ibu di PHM. Songonima tulang na burju. Uga biok kami me. Hupasatami partikienon turajai tulang nami si hobing. Buah nami. Ala nungaro rajani hula-hula nami ima hula-hula partali-tali si hobing margana. Baik godang na asa hutomu hami. Boru nami. Parsari matuaw ni iboto nami. Rodo hami di son sian hula-hula persiat. Alani amang boru di haroro nami di pertikianon di dok roha. Asa siat kami membayar acara nami di nang saat kami di poguni alaman muna. Gabi matulang. Perjolo majo luas samu di hami pertikian asa husalo hami godang mula-mula di hami. Gabi tulang na burju gabi. Amang pada nami. Di nang saat kami dipoguni alaman yang baru nami mereka sinaga. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Baik damang jolo di hami godang mula-mula, laos pedo mudoh godang soba. Mamang pada nami. Sonari pe nang mangaliat mahami. Asa anggiat marhite Panginoon nami tua mata pardengan basai. Bisa luhutna hasuhuton yang baru nami markasinaga lumobi di peloparna. Lihat panggabian, lihat parhorasan. Songoni nang dihami namar hula-hula boru. Laos di nama ngaliaton hita. Disima tapasahat. Parbuepir manang na eme namar ludu. Turajani amang boruta. Baik damang godak liladi. Baik namang, baik. Lo, akai na taman.
Songonipe, lumobi dia kahuti-huti na tulangmo. Di parbuepir. Dalam nami mertangi yang may tua mata perdenggan basay. Tuk songonipe, tupana. Asi marohani Tuhan. Hipas mahamu persaulihoni. Gawe tulang, Asa gawe. dapat dihamu songonidok ni na tua-tua. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhu na raja ni amang boro nami luju-luju di hamuna dalan ni pasamotan. Emma cucu. Manang na eme na marludu. Dalan ni tangyang nami may ito matapar dengan basay. Ang giat di hamuna sa suhuton lumobi di pinopar ni iwoto namion. Marludu matutu di hamuna panggabean. Marludu di hamuna perhorasan. Marludu di hamuna pasamotan dohot aka parbinotoan. Emma cucu. Akup ni iya mang boro. Hubuak kami do dalan ni tangyang nami. Marhite di ulos nagajang. Ulos sitorop rabo. Dalan ni tangyang nami maon. Pangiluan nami ito mata perdenggan basay. Asang giat di hamuna sada hasuhuton lumowi. Di hela nami. Boru nami. Bere nami saluhut nama pinopar ni na tua-tuaon. Tuga turiwurna aka pepara di hamu. Dapat soni dok ni na tua-tua. Asa tio aik sumur, gejang aik bodar. Hupasatami non yang dalam nitang yang nami. Tuhamuna amang boru nami dohot peparan ni iboto namion. Sude mahamuna si gejang umur. Jalan luhut mahamuna si toro pinopar. Emma cucu. Jadi alani amang baru sian dos di rohanami hula-hula muna. 10 ma pasahaton nami di ulos negajang, ulos si toro Prabu. Gawe tulang na burju. Jadi songonima di hamuna hasuhuton marga sinaga. Di sonhame naing ro hula-hula muna marga pusunggu. Raja gugu do pasaribu ima dina marsiala di pertuan ni nyon na boru namion di selani amang boru takas do nakaning di haroro nami ima nani hutin yakana tulangmu ima eme na marluddu asa honon nami matong sona hatani pasu-pasuon asa marluddu ma di hamu panggabia do parhorasan terlumubi ma di hamuna bona suhu marga sinaga. Emma cucu. Di selani amang boru ditabani arok kubok kami ima diaka ulus nagajang ulus sitorok rabu asang gia tak kamar hite tamyang nami akaraja ni hulolo muna dihamuna pergelengon nami asa gajang atong barita gawe gajang barita horas jala di pinopar ninyon na baru nami nang marujung nang metuon asa dilihat hatta matong panggawean di hazol maun do parhorasan sidok boti mahami amang baru molo taringot diulus ulus holong nama syak kami akarajani hula-hula muna molo tumpian non tu bere nami asa hasatan nado honon nami damang baru asa sada silop pagarong mainai 2 silop papuli molo tumpe hola tu bere nami hasatan na sude mahamu dapotan kanauli songoni masyak kami tulang na burju. Pasahato dalam nitang yang nami tu hela nami boru nami rap dohot bere nami. Baik damang jolo naho partusi.
amang boro. Asa hupasahat tami dalam nitang yang nami tu pinopar ni ibu tahu nami on dohot tu namani roy ulaon dohot tu hahang gini lain nami nasari matuai badamang jolon au partusi. Jadi di rohanami amang baru na basa. Amang baru nami di partikianon. Sian hula-hula partali-tali. Jadi ala takas di botohamu merhahamarang gidohan. Gabi matulang na burju. Jala rakin kusuara hoddo rapami dohot tulang nami rak dohot hula-hula nami. Ngay pasa na sida hata nauli. Gabi Jala matulang. nakin di alap hata to amang baru anon dinapasahat biak kaulos holok kami rakman hamin nong pasaton do tulang nami ada tulang. Jadi nakin suara kisah do tuhamuna boru nami bere nami ibe bere nami. Dia arong do boru mula tema di Tuhan mula tema nang dita sa luna. Jadi sungonima dihamu keluarga besar marga Sinaga terutama di Hamuna 2 Pariwan Rodo kami kapariba muna do udatta nasya Jumat tuang marsiala ma nong yala tuhata nyon inong tahun sa tonga-tonga ni klarugata ditang yang nama itu tuhatay sang masih percabar nyon inong tahun di siamon ni tuhatay di sialani memang torok do kami torok do hita namar pariban di Jumat tuang mau lutung songonope di harorona matawat kapu di bawah tikon las marohan di badan, las marohan itu di muna, na arong dope kahalangan di keparibatan na di huta. Jadi salani napos dorohan nami terlumubi tu amuna 2, takas do woto kami, saru paro hita, anak syakangan, nagabihodan nong mamimpin yon adik mudo akebotota. Audang napola kacang si doonok kusardo, pos roh aku tu amuna 2, di kemudian ni inong tahun. Asa taruli tercakok kamuna, pasu-pasu na pasan ya kahula-hulat. Las dison adong diwak kami songon katini keras bunga dalam nami mangrupi hamuna unang manong berek kamuna godang nado odina na ido betong dawi terpatu pahami merodopok kamu di begasat tikyon tang yang bertanya ngamai tatutuatay siyang gia itabarita gabinan nula sinurun ng pinaan boy musito karena mangyut balga basaton nami mangrupi tu amu di ulon akasilas ni roha mula tu songon ipe las marohan di badan las marohan itu di muna Tuhan muna pariban namin na dihuton at arong dohonom muna pariban. Aku dohonok kuduang ki si hola teh. Moloho martangiang maho tutuhata jala pangidohom ma tusude hula-hulata. Asang giat tibu dililiti ador moho. Tarlumobi ma di budian ni na tua-tua tau. Jadi dison rodo hami akka paribammu omakmu, inang udam, inang tuam, nang akangmu, disodohami, boru bere bebere ni borsak sirumonggur, nadong di hutat taon. Ima nababuahon, nado dohami turu berduka cita, di parsari matuhon ni natuatuaton. Alani, molotung songon iben no di haroronami, las maruhani badan, las maruhani tondip. Adong hupatupahami di son, nasa tolak ni gogonami. Idok nama tua otik dang pola sihataon, gudang dang pola si bujion, asa asimme tong tusira, tong gimay tu gula. Ima dalan nami lau mangurupi ulaw ni na tua taon. Asa dabok masong nidok nama tua, asa titin na tinopa golang-golang rau-rauna.
Otik susadia na ilian ni saluhutnya paribamu nadong di sigalingon. Amat tadi batama na manggohi pasu-pasuna. Siduk buti ma, anom mau tami las mardala manon di nabasahat akka hula-hula taulos holong di simo pasat tamen non. Gabi emang udah, gabi. Siduk buti mahami mau liate ma, molotung Amang boru nami lumomi di pinoparni iboto namion. Baim majolo amang si Hopartu siba.
doh las ni rohanami. Kalau bapak tu dapat juluk kamu di ba. Asa bahem madi hami godang soba. Asa borrat tami la manobba. Raja ni hula-hula nami. Si Hobing, Raja Guguk, Pasaribu, Opusunggu, rap doh pariban nami. Bahay namang takas godang soba asa borrat tami. ala naong sikop. Totor nami, doh acara nami, hami
sian hula-hula persiat markasi hoping rap dohot. Raja ni waronai marga sinaga. Atari na tua-tua nama dok. Tinahu mual tio bina itu panguhatan. Baik damang dihamis tio-tio. Balong dohot asahatan. Horas, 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 maju. Hula-hula partali-tali. Dirajai hula-hula nami marga pasaribu. Romahamu raja nami nungarade hami pargelengom muna majalo haroromuna. Sidok boti syak kami pargelengom muna marga sinaga. Jadi alau ngaro pangkoraon ni paborota marga sinaga dihita pasaribu boru do ibebere nang songoni dihita peparan ni opu tatia bulan isom mahita rap mengadopi parkelengonta boru bere do ibebere udur mahita mengadopi paujoni parkelengonta. Jadi songoni mai tulang nami. Odo kamu di dulu dah. Buat tulang na burju. Ngarede hamu tulang. Nga berisi ta sudi. Nga be amang meru. Gabe majalah horas. Atong amang pade nami. Dihasa saha donasida saha tupogunya laman nami namar sangat namar tuang. Asa baik jo dihami godang panomunomun asa hutomu hami. Raja ni hula-hula nami marga pasaribu. Baik namang baik. Boru nami. Manomu-nomu. Masuk. Tulang na burjudo na tulang na lagu. Last rohanami. Marhiteho tamyang nami. Hipas do rajay. Saha tupugu ni alaman nami. Makorkon aku nauli aku nadenggan. Ima pesta partamyangan sari matua ni inong nami. Rodo rajay. Lahu mangadopi di jauh-jauh nami. Molo pehata mauliate jumul upajolo hami makatahon. Dilas ni rohanami. Dohonon nami songo padok ni nama tua. Takas uju purba. Takas uju akola. Takas doro raja ni hula-hula nami. Asirohani tuata debata. Luhut tita jadi mamora. Sidok boti hami tulang. Hupasat tami partikyono tu rajai. Jadi alau nga dito mo tomamu satami dito nga bagas semenon. Mabuan pasu-pasu. Tuamu na sudi parkilingon nami. Alay sa tabi parjulu do tuamu. Hatakon hatani pasaribu do dang hatani. Gabe tulang na burjo. Kalau hudok parkelengon hatani pasaribu ma nama kata. Gabe tulang na burjo. Jadi maksud tu songonom mamang peru. Gabe matulang. Nunga di baik kamu godang mula-mula menambut tabi. Pitok kumam si godang asa mangadia tabi pasal tabi kuras pirnami tuamuna las sai kuatau kawin ma hatani kuras pir. Gabe tulang gabe. Jadi kami meminta teh. Gabe tulang. Soni ma namalo nami. Baik asaro kami pasato poras pir. Tu parkelengon nami baik kamu so godang napas jalan ribur asa pasal tabi kuras pir nami tu parkelengon nami. Butima. Baik namang, baik.
jala sehat-sehat, di pasu-pasu Tuhan, do di bagas tamyang nami. Buti maha tapi moras pir, na pasahat nami tuha mo mang bro. Gabi tulang na burjo. Jadi, alani, anong do di buak kami di son, aka nahubat tulaon batak. Ulaw ta. Di buak kami do di son, ulos, nabagak, jala, ulos, torok rabdo. Gabi matulang. Maksud tu niya namang baru. Gabi matulak ko. Asa bojo i seri pasatamion, obar tu aka pargelengon nami, do aka paribat di san. Marbaris majo halaki. Tubuh ni day nangon. Tubuh ni naboros sudi. Sada dua obat baru, onom taba pangarato pitu. Sada pasal nami ma ulus na bagak, nahapal jala si torok rabu. Jala hatana songonom ma. Gabi matulang. Saya las ma dagingmu, saya bagak ma parungulumu, saya torok ma pinoparmu. Songon torok ni rabu ni uluson. Gabi matutu. Pasahat, apehon na pra. Nama lo nami, ini kedua musik. Baik musik. Mamang baru ulo sorpi tu isi mapasaton nami. Tu anggi boru nami siak kangamanon ase pasak tu tidurun na siap pudani. Inang borobing jalojo ulus ni siap pudani anggimon. Pasahak dah asato timi udah pok rokap. Jadi pasak Firma tu di lasma roham majalo ulus dok pasu-pasu nilian ni ulam dah. Oke, iya. Ulus sorpi si dua-dua. Tu isema. Ulus sorpi. Jadi ungamang beru sahat. Nggak sahat betulang na burjo. Jadi maksud tu songonom mak. Gabi matulang. Ima ulus na bagap. Ulus na hafal. Gabi matulak ko. Si tolok rabu. Bahasa songoning guardi ulus. Asa sudi hamu. Tandingan ada ngiboklan bola spin. Orang lain masuk mana tandingan kedua. Sapir koki gol-gol pacaroma. Di mato di nasa luna. Menguru nami lucu-lucu mah pangamuan. Maju. Sama di mana atas kami mulai tarima tulus. Hamilton. Menguru nami pasar itu manok. Sama bersama. Gabi tulang na burjo. Gabi. Oh, baik mazo. Nemarata do? Oh, Laguna ide Nemarata pa.
boru along nga di pas. Mau lihat madi Tuhan. Terlumumima dirajai. Hula-hula nami pasaribu. Tulang na burju dok na tulang na lagu. Di jojo nami doho di pangiduan nami. Aton tamyang nami anggia di tulang nami. Hipas jala tugajang na umurna. Mangarade matulangi asa aturamu ma parjongjong muna. Asa hupitahami godang nami. Amang namalo nami. Ineng borak mahami mendapot teraja ni hulala nami. Marga pasaribu rapdo tulang nami si marmata. Rak tabay magodang soba di hami. Asa marsoba hami. Pasahatot tamyang nami. Mengahu saluhu na. Hata pasu-pasu. Siat tulang nami marga pasaribu. Baik godang soba. Asa borat kami marsoba. Iya. Idok nama tua takas uju akola takasan uju purba. Disonjong jok kami rap rajani hulala nami marga pasaribu rap dok kami pamuronna marga sinaga. Martamia kami tutuhata debata asa takas maduma jada luhu jadi mamora. Bain godang hasahat hasa godang sitio laus apeo tu hasahatan. Iman milik nami dok. Horas, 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 maduku.
si matuani boru nami. Nakin nunga mangalap hata dirajai amang boru nami marga manurung nunga hujalo hami. Sonari nahujo kami dirajai si matuani boru nami si malango. Si matuani boru nami imarajai amang boru nami si bolon. Si matuani boru nami ima dirajai si galingging. Berarti tulunaya teh. Tulunay si malango si bolon si galingging. Ima si matuani boru nami. Buamang boru na burju marswara mar rajanya mang boru nami asahu. Kurang ma dipungan abad nuroha. Mulate ma dituan, mulate nang dita sa lubukna. Ison roh kami ima si matoni buru marka si malango siya sa moser. Ima na marsyala naung mar yala tuhatta inang naung sarma tuaw. Asimoro ni Tuhan ba sa di bame mana perjabar naung di paradena ima di tangan siya munna. Songon perhatian di tangan nami tulang ba dohon ma songon hatan na tua oti sepala hataon apal sepala pujion bentuk songon dia penon nabuhin na tupa ba selas marohan ya katulang nang rajai Gabi. Satabi ma dipungan na sare matua dihamu si matua nami song-song nang hula-hula nami aka amang doho kenang hami roros sian pamurom muna takas suboto kami di nang sarma dua ima si matua nami iba buah anak nami on rodo kami sonare akatulang alay molo petung songonon kami akapomuron muna naro ina mga dupon ipesta sarma dua ni si matua nami on yakahalangan na uli ihalang na dingga do sa luhu na kami akapomuron muna molo pe anon nabuhi, hubay kami songong gati ni karangabungan namang rubuy hamu ya karajan ulalami. Otik dang pala hataon, godang dang pala bujion. Ang giat matutu marhiti ya katam yang muna. Boy mo se dapo akapaso-paso hami, boy mo se wari-ari nangro pasangapon nami hamu raja ni hula-hula nami. Songon ima hatas ya kami pamuram muna markasi bulong hidup buti mahami. Boleh ate. Gabi, upasat. Parjulu mau di hati mah Tuhan, kupay kami na siya nasugot ulanon, tirdo, dahulu akapagabed. Lo kami siya kulat na sanggol, ima nang mujumula mo ding baw namin yun. Akasya namin. Di haraw namin yun, dangalok si Batupaon, kasi namin. Alay, so kayo ni ewak ko naking si Bolon, si Malango, paano namin sili? Si Malango, si Bolon, si Galing, tong na parang na. Dia katulang. So dia pinang nabuhi, pasatan na katulang. So kasbungan na kanyan. Las malaham, katulang, akay ng mau, akay nglisusuya, karayku, pasatan man nung ani, sikop man nung ulaton, iba-tuba, raja kami. Ipasam ison, ipasam itong inusangkol. So kunya kakabakon, si Malango doon, si Bolon. Ipasatwat sama, pagputon, tulang. Anak bilang boy mulak, siya padam. Wala parang mahal ito. Jadi katulang tanya ko ma, di parmuting ni inang bawa namin yun, ang giyat, tuwa na anakon, taban pagputon. Kubigin at kan siya sugot, nang sokre tulang namin siya na. Badang namin galing. Agyay maruta ibaduhatay lokana. Loka gabi. Matutu. Loka sarbaduan pa naman ni parangan namin. Matutu. Dalam nauli mo siya muna. Tulang namin siya. Natingin siya. Song lima. Maju siya na daw. Laki siya daw may loka ni pangamaki. Loka si Kimayon. Song lima lokwa katulang. Doa katulang mauliate. Mauliate. Ah, tu amang burta. Jalan musik, pasahat. Nyon, tu si Bolon. Ay dia idon na dang sona manguda sarana. Toy ma. Jalan musik, pasahat, tu si Galingging. Pasahat. Ah.
Nyon tu si bolon. Tunggu, asa di shooting. Ima rajanya mang buruh dilas ni rohanami mariteun parbue pirdo nami buti ama mang buruh pitamu godang muna asa romahamu madapat to kami. Amang nama lo nami. Gabe mang gabe. Asa rohami madapat to hule-hule nami bamba jo amang godang sobai so pahami akarasan di hule-hule nami. Horas matutu. Mumima dirajai rajana tua-tua. Raja Huta, Raja Nani Dapur, Raja Paradaton, Raja Ni STM. Pajuluhu sotik mersat tabiba. Hujo kami ulai kami padohan nami. Dirajai STM nami na adong disod di payut ihu ianakon namion. Romahamu STM manang dong akuta. Upasatami partikiano tuhamu raja nami. Romahamu. Pena songoni na butar patu pahami noang taringot tu pakko besion batum nakorotu nauli mai lasma rohamuna ka boranya suhuton. Jadi onon nami ma kata nauli ma onon nami lao sian manggoki sian STM ta. Ngke madiamu pinoper ninon ito namion. Sa itu gabena mamu tujulan nyaron. Manang sungod dia pena pabena muna tariot tuna pasangapon nyon ito namion nung nga dibitero kamu secara tenaga dohot usaha muna la pasangat na toras ido tutu tuatay pe ido di halas tuatay hala kana pasangat na toras saya tarapasu-pasu do jap penanoang tu sudena pinoper na tinading ito namion angge ma tujulan nyaron salam tutabane madihamu akka hagabeon tu tabani madihan wakka dal ni pasarian tu hipasna tu horas namu tu torok namu ditupak tu hatai jadi saya gabi-gabi mado akan niulen tangamuna mau larpe hano akan tinggal di huta adong dari pangaratoan ba saya gabi mari huta balas tu maju na makka di pangaratoan ano hatani ne tua-tua hono nami loma inna botik at pisoni babawan horas mana tinggal di hutan di Pansogit batu maju na makan di pangaratuan emma tutu jadi dono nami ma balit tangin na pagabe na tinutapuan di amu pinopar ni suleon na tua-tua ito namion sayang dia ma gabe alanung atakaw mas paluluan emma tutu ba hupatuluan sahama solin na masama tubatian tigaras sa ileleng mahamu mangolo jala gabian sama tu mahoras-horas so ini maharas kami itu dua buti mami kata kita teban selam lak urus lan baik tuba dari tang baru mutu ludo malas ni roba ada baru tu orang bah lebih kurang ate pagulhon nami kita sa sistem dia para sadarion marsia mina kita
na parjulo nami molo anggota serikat memang day nangodok. Jadi posturuhan nami kalau kamu generasina. Jadi itu atas nama pengurus. Kuatan ataon nami doi. Jadi otik gudang. Tetap tupai hite do babda ini hite macaloi. Seperti si Steve Hoppa hodog les ni rumah. Waktu saya di tetap tupai untuk kita dari kita. Materi batama namanggohi pasu-pasuna. Emma cucu. Mbah ate. Ho naman pang ate. Borto kopi manarus na niyo maon tang maruang masuki daw. Lanjutan daw di. Sadok pa pos roha kadong may ikuti siya ni moda. Ate, tay ba, taga. Ina mati. Ano siya mo manang? Ujung kami mah dirajai raja na tua-tua. Raja Huta. Raja Nani Dapot. Raja Paradaton dohot pemerintah setempat. Saling masuk Muhammad. Tolong pasang. Boras pirot tuhamuna boran ninga suuton. Kami gabi. Jalo. Terjal sak me. Sekalian. Jadi songonima amang suut nami. Baru gonggoman tu pemerintah setempat. Baru rusuk martorus tolu tu mang Jabar ASEAN. Lai baju menyupi. Pehauna kimar bawa ima tetap jolo tutu nung dara tuata ima songo sada ina. Jadi songo kai pesan raja Paradatan, raja Huta, raja dapat dari segelingon mulai tempat tung pasat tame tu hamuna. Manang songo dia pecang gia matu tu. Di betu hatta songon natu ton di tengah siamunna di beredanan persetok kinani. Saya sedon nami ma tuamuna songon hatani nemu tu nama dokon. Asa ani yang do pagawe na tidak bawa tabuan. Ari muna magabe namar hula lemar boru asal ma olamu marsipa ololon. Emma tutup. Asa donon nai masa tuamun ay marjula ne kalor masabatu iwan matu tahu tahu. Hata na uli hata pasu na di pasahai nakka hula songon di raja dan kasauta. Asa apuamu matongani martongani jabu. Emma tutup. Saat solu saat bertani tegaras nunga saat di ares lerion. Ima da ulian persari matuan ni natuton saat mati tagabian jelas saat mati tawaras saras urut tu si sebelum tata rusun parjulu sehali pasat tay majo mo partikan tu pemerintah setempat mulade si pasangat sangapan. Jadi songonima dison rodohami atas nama pemerintah desa Parbulan 4 na pabuahon na dohot do pemerintah turut berduka cita di pertuan ni na tua-tua tau. Si dohonon nami asa sadaro hamuna songot deyo sira unang dua songot deyo pola. Molo sadaro hamuna nian
huida hamido sian nama muka satu nama ni puli ulau nina tu tahun sada doham alai na pos dorohanami nang dung sipkop anon ulau nina tu tahun totong sada rohamona apalagi tu anggi kuat pos rohaku disi unang dung sipul ulau non gabe adong akka par bulatan ona jadi molotung songon dipenakin adong huwa kami songon boraspir las marwahani badan las rohani tu demuna dohon nami ma songon didok nama tua asapir poki baul-baul pasalongan pirma to demuna keluarga besar Sinaga to demuna ma masih gonggoman Emma tutu jong pasamota nate oleh ate ma jadi si dohon nami ate selanjutnya asa balintang pagabe tu modal sita doan arimu gabe di budian ni na tua-tua tahun asal matakas marsi paloluan sidok bodi mahami atas nama pemerintah setempat si monang-monang ma mau liate upasa Horas. Perti kenope upasa taima tuhamu aram si dohono muna ngorang sejalak kami hamu. So ini ma tuhamu na sebuton. Itu di palai kami. Di hamuna tua-tua. Raja Huta. Raja nadi dapok manang raja pada daton. Nak songoni pemerintah setempat. Di hamun nami. Raja nami dang tardok adong. Maraduk pun raja isa luhukna. Alepos doro nami di tamyang nami. Tua debata. Nama ngurasi pertudiota anggiat akad di pangalasun nami na humurangi terlumubi maraduk pun na tua-tua Raja Huta, Raja Paradaton naksongon ni pemerintah setempat jaku na uli jaku na denggani dohonon nami mah songon hata nama tua takas uju purba takas uju akola takas matutu hamu raja nami hua depok kami jadi bagasat yang nami takas marajai maduma jada ikut jadi mapora. Hidup putih hamil raja nami. Jadi mulai tema amang sud nami. Asal tasik kopi mate. Jadi songoni ma amang namalo nami. Disod hami raja Paradatan, raja Huta, raja Hidapat song-songoni mado pepres tempat na tua-tua. Asal jalak kami jo manane suhuton beka mangjo amang godang nau bartosi. Jadi sepedang masih tio-tio, los dapat tema tuha sahatan. Ulos si gabe-gabe, si horas-horas, pemajo itu. Dihapudian nina tua-tuan, anggia dihamu pinoparna sude, tu gabena tu horasna. Jadi dihamu, anggikku do ibotokku. Ala inongodon na tababorat, totu wah bursa kangat do manang bursa pudan. Sapuda do. Asa buat maon ito na burjo. Asa lia dihamu panggabian parhorasan terlumubi di pinopar nina tuton. Marsite do tamyang buat itu. Pertama aku baru buat. Cara aku mau buat dia enggak buat. Tugabe nak kapau pumon.
Nah, jadi untuk itu kita akan masuk dalam acara pemberangkatan jenazah. Kita mau bernyanyi adalah satu lagu yang menguatkan kita semuanya, menjadi perenungan bagi kita semuanya, supaya kita boleh kuat di dalam Tuhan. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Kami berdoa. Haleluya. Amin. Mulai tiba di Tuhan, acara berjalan dengan baik. Mulai di Januari saat berujung. Sebagai renungan sebelum Rama Borhat dan Tuhan, jahadi kita siang. Filipi pasal 1 ayat 21 itu kata Tuhan. Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Kristus doha ngelua diau jala laba nang hamatean. Berbicara tentang laba menang nak untung, sudah kita pasti las derhata bolo hidup kita berlaba, beruntung, ya. Bolo hidup kita rugi semena rapas, bolok kita rugi. Ali bolok kita merlaba, beruntung, salah rohani. Nah, Rasul Paulus bahasa tegas idokon di mana Kristus doha diau jalan laba, untung, hamatean. Alana di sepanjang minggunya di pasahat imana do diri dari Tuhan. Ya. Berulang-ulang mungkin tapi kisah ni Rasul Paulus mungkin mulai dari acara pembukaan dari hari Rabu Nagudari, ya. Sonari tulisan di mana di kitab Filipi Kristus do hamolua dia artinya di waktu mangol bagaimana. Makanya merle bagaimana di alam Tuhan. Tua kita ini ya tapadeng gema ngoluta
Moro dilekto hadi kita tiki asaboha. Asaboh kita barani madokon labado nang hamatea. Basa gudang halak dan barani madok somoni alangan mungkin di masa muda dari mana ya dan hidup di mana di bagasa Tuhan. Khusus keluarga sedih yang sedang ditinggalkan. Mas ada pesan hatani Tuhan ya satu kinai tanpa hormat dan dua lagu jumlah sudah keluarga Tuhan ya asa di hormat di Tuhan agung sada perubahan di keluarga baik di pribadi lepas pribadi asa boy tong hamu badokon lagado nang amatea. Roh Kudus memberi kekuatan penghiburan, kekuatan keluarga yang akan memberangkatkan jenazah. Ya, Tuhan pasti memberikan penghiburan bagi kita semuanya. Sai jagaw ni Jehovah doho, lau luar doho lau bongot, olah nion rodi saleleng ni lelengna. Marhite-hite gorni de batahama anak doto di Porbadia. Kupagorhat hami mau tiermin si mamora. Tu inganan paradianan. Amin. Mari kita langsung maju ditutup. Sembari seperti ditutup kita bernyanyi Oh Yerusalem kota mulia. Buru. Oh
Dia mau boru tali, boru, bere, tali. Sao kamu tuh tali? Kamu tali. Sama, biar. Kami boru betul. Alek ke marteli. Hai. Dorong jalo. Hei. Dorong jalo. Rakabi di bebe, guys. Tengah-tengah no. Oh, hubungan. Jadi bapak tua mah. Gejang mah tempatnya apa nak pedek dulu. Kalau gejang nasa sakit. Nasa sakit tu. Tangga pedek dua batu bayi. Iya nasa sakit. Sampai ikut. Bayi ini beri pengaruh kuat. Nggak sampai pedek ni. Menajur tong marubilu di rumah. Makara ya. Nama kalah, berarti bakal halap apa-apaan ni lo. Dang narungnya menarik-narik saya tengok gejang. Karena mau Moridok kena semua berarti menarik. Masih tak boleh bahasa sih. Garong be sangat teratur dengan ini. Untuk rambuti. Iya, Awas kantong dah. Kantong baru ini kita ya. Iya, bukan mall. Cinnamon. Gambo soni. Cinnamon. Nasong nyamu. Kali cinnamon. Ya. Gambo soni. Ulhami cinnamon. Oh, wah masa baga nampurkon. Sino matalio? Nana, kipong wa ang mabuhay daw. Tengah tulis. Ya, dua obat. Di mana? Nah, apa di? Asda merubung pinggiran ni. Angkat. Satu dua. Merubung as pinggiran. Oh, buat diserai. Okey. Nangit. Kamu udah sih. Ngasih kuting ni buang. Ada pak. Kamu semua bagus tadi. Lari. Nunggu be. Nggak bisa kan asal turun. Awi. Mana bapaknya? Horas. Ya, bakat tani mah tuang. Namangolo ikon mate asa tungdinggan muse. Lagi ngondo gabe bake jala ikon do malake. Lagi ngondo Jala
Mau lihat tema Tuhan di pasar ronami dopa ado kamu di bugai setikio Tuhan di pinggir miugenok kami Tuhan lima Tuhan napa taruh inanami Tuhan saya itu horo pasason nami Tuhan daging dokot inasida songoni depetuan acara penguburan non saya upasa tutangamu rapi ham kanu marsara sada tarlu mau dinapotom Tuhan upasatan na tutangamu tarlu mau Tuhan akap dinopar nina namanya Tuhan enak kona sige na Tuhan saya hibur na sida Tuhan atong di pasa na sida ngulu na dopa ado kamu atong sige na Tuhan kami ang nami upasatan tutangamu Tuhan Jalo mamarhiti anakmu Yesus si paluahami mau leate maduho. Amen. Marhite-hite guarni debata ama anak doho todi porbadia upa borhat hami maho tiermin si mamora tu inganan paradiananmu tu dinggoman ni pargogo na sohatu dosan debata na tumopa jalana gumonggom nasa adong. Amen. Tarsabur do dihabusuhon alai dipahehedo dihatotongon. Tarsabur do dihaliaon alai dipahehedo dihasangapon. Tarsabur do dihagaleon alai dipahehedo dihagogoon. Dungi huidama sadaha bangsa nabalga nabotar doho nahudlul di atasna nama porus dotano doho langit maradopon bohina so adong bejupang inganan nasida dungi huidama akan naong matei akan namekmet nang akan nabalga jongjong di jolo habangsay jadi diuka ma akabuku dungi diuka ma sadabuku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma akan namatei marguru tuna na tersurat di bagasan akabukui hobbar tu na niula nabi dungi di lehon lautima akan namate na di sini di lehon hamatian ng banua toruima akan natiniok na gabe diuhumima ganuk marguru tu na niula nabi dungi di dabuma hamatea dohot banua toru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api doi. Manangise na sejupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api i. Amen. Di pasar kami tu keluarga sudah mungkin na laumat dabutan. Bagi perpisahan. Yesus Kristus nungamate alani manguluaw. Yesus Kristus nungamate alani manguluaw. Sikop tua di parade ipelas rohakula. Sikop tua di parade ipelas rohakula. Manadikon perdagangan mandapoton hasonangan. Manadikon perdagangan mandapoton hasonangan. Mandapoton Yesus ki ay malungo na utusi. Mandapoton Yesus ki ay malungo na utusi. Martamia kita. Tuhan, kami bersyukur pada sore hari ini Tuhan sudah menyertai, Tuhan sudah menolong bahkan sampai acara penguburan ini. Tuhan, kami percaya
seluruh keluarga yang ditinggalkan, doa kami terus Tuhan akan berikan kekuatan penghiburan yang daripada Tuhan. Seluruh keluarga baik dongat sahuta, tua-tua, baik dari pihak gereja, Tuhan memberkati kami yang mengikuti acara pemakaman ini. Dan sebentar kami akan tinggalkan tempat ini, Tuhan yang menyertai, melindungi, menguatkan kami semua. Terpujilah Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Turunlah kiranya anugerah berkat dari Allah Bapa, cinta kasih dari Tuhan Yesus Kristus, dan persekutuan dari Allah Roh Kudus, itulah yang menguatkan, menghibur kita hari ini, besok, bahkan sampai kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Sebelum ditutup, pasal kami juga bukan. Marete kamu se, isedo ale-ale tanah seolomu baik. Batu. Isedo ale-ale tanah seolomu baik. Ale-ale na sumurut ima Tuhan Yesus. Ale-ale na sumurut ima Tuhan Yesus. Ay torok pe ale-ale na dihas yang anon saluhuk na imasa di molomate daging otak. Ay torok pe ale-ale na dihas yang anon saluhuk na imasa di molomate daging otak. Haha anggi doho tondong nama holong robai. Anggi doho tondong nama holong robai. Ale-ale doho dongan tading dosu de. Timin. Ale-ale doho tondong tading dosu de. Nampe di pataru ibasa hatu udioni. Mulak domu sena sida ditadikon pake. Nang pedi pataru iba satu reani. Jadi, lima teh, sifat denamnya teh. Postroan nami, ikon kodong mematong aja dah, dah sisipan ni ya, saya tanya udah teh.